Assalamu alaikum. Aijja añára structure part 53 mazé saiyúm de, endilla eggúa hotá no hoiya. Ehón ziraibór thaim no, ehón zaibór thaim no, ehón goríbar thaim no, endilla eggúa hotá no hoó. Tóile aijja part 53 mazé añára structure ibáre saiyúm. Hás gorí beca beci helpful óibo. Iín hás gorí daily life or mazé English hotá hoibar mazé iín beca beci házot aiyé structure iín. Tóile añára sai, beci hotá no barai añára video re cúru gorí. Tóile structure óilde, it is not time plus verb one. Sorry, yiáñttu structure duibar fori giyé goi. Tóile structure aijja saiyúm de óilde, it is not time plus verb one aibó de. Tóile it is not time mane óilde ehón thaim no, ziyán aibó yían verb aibó de. Tóile añára ibá loi hoiggúa sentence sai, hoiggúa example sai, hondilla gorí óre estemal goré de. Añára zodi hoiggúa sentence sai de tákile onora available banait faribá. Aiyó tóile sai. Number one amar óilde, it is not time to go. Yián zaibar thaim no. It is not time to go. Ehón zaibar thaim no, en hoódde. Ehón zaibar thaim no. Tóile yar fore añára dui lombor sentence amar sai. Number two mazé óilde, it is not time to leave. Ehón neelibór thaim no. It is not time to leave. Ehón neelibór thaim no. Ya neelibór thaim no hoit faribá. Tóile ya zaibór thaim no, ya neelibór thaim no, ebáfe gorí óre hoit faribá. Tóile endilla hotá no hoó, étunor mazé sentence iín use gorit faribá. Tóile yar fore number three mazé sai, it is not time to stop. It is not time to stop. Ya tíya garaibór thaim no, ya stop goríbar thaim no. It is not time to stop. Ehón tíya garaibór thaim no, ya stop goríbar thaim no, endilla hotá no hoó, tóile ya use gorit fare. Tóile yar fore number four mazé sai, number four mazé óilde, it is not time to rest. It is not time to rest. Ehón ziraibór thaim no, ehón rest goríbar thaim no. Ya rest goríbar thaim no, ya ziraibór thaim no, endilla eggúa hotá no hoó, hétunor mazé sentence ibá use gorit faribá. Tóile number five mazé sai, it is not time to speak. Ehón hotá hoibar thaim no, ya hotá hoibar thaim no. Tóile endilla honókkan mazé no hoó, hotár hotár mazé hoilé, tóile étunor mazé sentence ibá use gorit faribá. Tóile it is not time to speak. Ehón hotá hoibar thaim no. Tóile yar fore number six mazé sai, it is not time to decide. It is not time to decide. Ehón mani fáisala loibar thaim no. Ya fáisala loibar thaim no. Age lowa foitto. Endilla eggúa hotá no hoó, hétunor mazé sentence ibá use gorit faribá. Tóile number seven mazé sai, it is not time to worry. Ehón sinta goríbar thaim no. It is not time to worry. Sinta goríbar thaim no. Ya sinta goríbar thaim no. En hoilé sentence ibá use gorit faribá. Tóile yar fore añára number eight or mazé sai. Number eight or mazé hoódde, it is not time to celebrate. Ehón celebrate mani kúci goríbar thaim no. Ehón kúci aci goríbar thaim no. Ya kúci aci goríbar thaim no. Ehón ferecanir thaim. Endilla mor hoó foillé sentence ibá use gorit faribá. Tóile it is not time man mone raká foredde. It is not time baade añára untú zura dit faijjum. To plus verb one ibá aibó de. Tóile it is not time to celebrate. Ehón kúci goríbar thaim no. Tóile ebáfe gorí use gorit faribá.